Tuizan ah minung hiti zat rori nunnak damnak in pe ih amah bia thei ding ih in hruaikhawmtu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Lungawi umza ngaingai a si, tuisun khalah seh. Biakinn khat ṭhepṭhep rori in tonak hman teng aw lo in kan ra ih tuizan khalah seh. Zarhpi punghman kan khawm tluk rori in minung kan tam. Pathian ih lamhruainak ruangah a si, lungawi um ngaingai. Tuizan hi kei hi ka bo, ka piunak ding a si thlang ih, hmaikar lam kha cun hinah Upa Vanlallian khan ṭuanvo a run la ding ih, maltakte ka rung ding rei deuh a si tla le in rak theithiam ding ih, asinain rei tuk kha cu ka tum cuang lo ding. A pakhatnak ah tuiṭum ah camping dinhmun in lungawi thu run sim ka duh ih, Pathian in lam in hruai zet ih camping nak hmun khalah seh. Kan neih in thu ah tlam a tling lo zet ding, minung le kan hnih thum zet. Cumi khalah seh. Ka thinlung ah khuaruahhar zet ih nau le te thawn, nau noi thawn kan si tikah tiin ka thinlung ah um zet ko nain, asinain zo bulce ti kha thleidan awk theih a si lo ruangah, ei le in thu ah kan pum a puar lo caan tampi um ding. Mipi 190 lai kan si tikah rawlsawng tui hrang khalah a har zet. Cumi karlak ah phunciar lo tein, zokhal cipcap ti lo tein, a thaw maw thaw lo maw, phun lo te nan umnak par khalah, camper zate par khalah lungawi thu ka run sim duh ih, kan ei kan inmi ka zoh rero tikah hin pum cu puar lo nasa ding. Inn lam ih sampiuh zingzat ih hman hi a hlawk sawn ding tiah ka ruat kei tla cun, cuti vek cu a si ih, a ṭhen tla cun an rel ka theimi cu ziang khal rim khal a nei lo ti a si, kan ei kan inmi. Cuti vek cingte ah Pathian nan duh ruangah camping nan kai, a takin Pathian a tongtu khal nan um. Cun mipi thla kan cam reromi, Pathian hnen kan rak dil reromi hi tuiṭum ah a lak hrimhrim lo. A tak rori in Pathian in thlaw in suah. Camper lak ihsin minung 29 rori in tipilnak khal an co. Neh hnuah hi tipilnak a cotu tete khal siseh, an pitlin vivo theinak ding khalah thlacamnak khal in kan man pei vivo ding khal kan lo sawm. Cun mizan ah khan peknak ih a teltu tete, than lomi tete tla kan nei. Cumi kha a ṭhen tla cu kan treasurer hnen ih rak thleng zo tla an si ih, cumi tete pawl khal kha a famkim lo ding nain thannak kha malte ka run nei sal ding ih, tuiṭum ah peknak ih a teltu Pa Timote Vanliansang te innsang RM 200, Siamah Karen Pariang RM 200, ENM RM 300, LCYF RM 500, cumi kha tu lawlaw sia keimah hnenah fiang tak ih ka run sim theimi kha a si. Cumi lo a hlanah group tete in tla maw, peknak ih a rak pe zotu tla an um. Cumi pawl tete kha tuisun lamah le kan meeting thawn caan an bicilh lo tikah felfai deuh in kan rak sut aw man lo ih, ziang a si khal le nan pekmi ziangtinkim Pathian in a thei thluh. Kan treasurer hnen rak thlen zo ruangah a famkim tein ka run sim thei lo nain nan pekmi hmuahhmuah Pathian in a thei thluh a si ti kha ka run sim duh ih a petu zate in Pathian in lo thluasuah cio hram seh. Cun thaisun lam khalah seh, crusade tla thawk ding kan si. Cumi thu thawi pehpar aw khal in peknak in hna a ṭuan thei ih, cumi cu mipi suncaw in maw, cun saya suncaw khal seh, Zanriah lawngte kha cu a lawng nawn lo ih, suncaw thawhhlam ti kha a um lai. Cumi tete kha mipi zate kan dah thluh thei lo a si hmanah, mah le ti thei tawk tete sumpai khalin tel a theih ringring a si ti khal kha kan run sim than duh ih. Cule thaizing kha crusade kha thok thlang ding kan si ih, kan crusade thok dan ding kha caan malte ka run sim ta ding ih, nai 11 ah crusade zirnak kha thok ding kan si ih, mipi khal kha rak kai cio ding khalin kan lo sawm ih, cule a rak kaitu lam khal in siseh, tlai lo tein nai 11 cakci thok thei dingin 11 hlanah 10 le 50 hrawng cun thlenkim thei kan tum ding ih, tuiṭum khalah camp kainak hmun khalah siseh, kum upa hnak hmanin nauhak hi malte thusim awk an har deuh ih, upa pawl le phei tla cu a caan a kim hlanah hall ah hin an khat ṭhepṭhep thluh, cutivek kan si. Cuvek thotho in thaizing crusade khalah siseh, a caan kimte ah thok thei ding rori in mipi kha kan ra thlenkim ding khal ka lo sawm ih, zir caan kha 11 in 1 tiang a si ding ih, 1 ihsin 1 le khuai tiang kha colh caan a si ding ih, 1 le khuai ihsin zanlam 3 tiang kha zir caan a si leh ding ih, 3 ah kan bang ding ih, zan 8 ah khawm kha a kel tein kan nei sal ding. Cumi khalah siseh, hmaizarh sung zarhtinte zan khawmnak nei ding kan si. Cumi khalah teima zetin Pathian ra bia ra thangṭhat dingin, kan zatein ra suak thluh dingin ka lo sawm a si. Tuzan ah ka than thei tawk cu cuzat sehla, poimawh ṭul dang um si le neta caan lawngah ka rung ding leh ding, ka lungawi. Hla number 5, Amah ih ta. Kan sem hlanin thil ziangkim hi Pathian ta. Van dum, van arsi, ni le thla amah ih ta. Ti sung le ti leng thil nung thaw neimi hmuah. Amah ih semsuahmi amah ih ta lawng an si. Amah ih ta lawng an si. Amah ih ta si cu amah ih hrangah hmang seh. Amah ih a thei a siangmi man ta seh. Kan ta kan timi kan thil ziangkim hi kan ta rak si lo. A sunlawinak le a ropinak hi a siangmi amah ih ta. Aw Jesuh, ziangkim na ta, ka nunnak hi na ta, ka neihmi hi na ta. Hallelujah, sunglawi si law, ropi si law, na ta i siangmi Taklawng ih sem in, taklawng ih kir leh in. Taklawng ih kir leh in. Hi lei khualram ah neihtami kan nei lo. Neihtami kan nei lo. Lei mithmuh malsawm phunkim kan donmi hi. Phunkim kan donmi hi. Amah ih semsuahmi amah ih ta lawng an si. Amah ih ta lawng an si. Amah ih ta si cu amah ih hrangah hmang seh. Amah ih a thei a siangmi man ta seh. Kan ta kan timi kan thil ziangkim hi kan ta rak si lo. A sunlawinak le a ropinak hi a siangmi amah ih ta. Aw Jesuh, ziangkim na ta, ka nunnak hi na ta, ka neihmi hi na ta. Hallelujah, sunglawi si law, ropi si law, na ta i siangmi ta sunglawi si law. Pathian ta ka si, Pathian ta ka si, ti nun ih fiangtu cu. Anmah ih duhdan in an nun hmang nawn lo ih, an nun hmang nawn lo ih, a neitu ih duhdan le tumtah dan sawn ih, an nun an hmang ṭheu a sunlawinak dingah. A sunlawinak dingah. Amah ih ta si cu, amah ih hrangah hmang seh. Tusun ah fale kan nunnak, kan tlanlennak khal seh, dam le cak tein tutiang a ṭawnṭaimi kan si cingnak in kilkhawl in lam in hruai ringring na hnenah lungawi thu kan lo sim, na min kan lo thangṭhat. Ka Pa, cu lawng hman si lo, tui caan ah dam le caknak thazaang ṭuan theinak nang in pek ih, cumi lak sung ihsin Pathian na hmaiah sum le pai kan rak keng sal, a kengtu kan zate khal hmailam ah peknak ih Pathian neih ban na si lo zia pawl khal kan nunnak ah a teptu sinsin siter hram awla, hi sum le pai khal seh nang in a thar in thluasuah in pek ih, mal in sawm hram dingah na kut nung sungah thar in lo hlan le sal in thosal Jesuh min thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Kan zapi in a rual in thlacamnak kan nei ding ih, cumi hlanah Ca Thianghlim siarnak ka rak nei ta ding. Thesalonika cakuat pakhatnak bung 5, cang 16, 17, 18nak. Cat loin nan lungawi uh, thla cam ringring uh, ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim uh, cucu Khrih Jesuh ah Pathian ih a lo duhsakmi a si. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah an peksak hram seh. Sau ka run sim lo ding ih, tuizan ah Pathian in lam in hruai zonak parah lungawi thu kan sim ding ih, cun, tuiṭum ih, lungawinak thar cotu zate, baptisma latu zate, Pathian thu ah ke an kar peh vivonak ding hrangah thlacamnak kan neisak ding. Cun, thaisun ihsin kan thawk dingmi, crusade sun thuzirhnak, zankhawmnak zarhkhat sung Pathian hnenah kan hlan ding ih, speaker nunnak khal kan hlan ding ih, dam lo thei, dangpit thei a phunphun si. Cumi lakah Pathian Thlarau Thianghlim ih thawm ih dam le cak zetin kan hnenah Pathian ih a koltirmi simphuan peh theinak ding hrangah thla kan cam ding. Cun a boruak khal Pathian hnenah kan hlan ke. Member sungah thihlohnak maw, cun thubuai dang zianghman um lo ih, zalen zet ih Pathian thu kan zir, kan ngaikhawm theinak ding hrangah thla kan cam ding. Cule, tu tla hi live tuizan kan thlah ih lungawi um zet ṭuanvo neitu pawl parah hi live tla kha kan share cece ke. Hi Pathian hnaṭuannak phunkhat thotho si ih, a rak khawm thiam lo tete nangmah keimah kan share ruangah an rak zoh ngah thei si. Cumi tla kha, Pathian hnenah, kan rawngbawlnak si ti thei in a har lo ih vun share duak kha si ih, cumi te tla kan tuah cio dingah ka lo sawm duh. Hnizuar tivek hman an share cece ti aw. Rawl hmeh zuar tivek hman an share cece ih, Pathian Thuthang ṭha sim phuanmi kha, kan tuah theimi te member zate kan tuah cio ding kha ka lo sawm duh. Asile cuzat kha si mai sehla kan zate in cumi lengah kan thinlung kan siherhmi, thlacamnak kan nei khawm ding, keimah netkhornak ka run tuah ding si. Thla kan cam tlang. Biaktlak Pathian, nung le thianghlim, thiltithei, mangbangza thuneitu Bawipa, tuizan ah kan lungawi camping zarhkhat sung Bawipa pawt dik sinah kan tuahnak ah zianghman buaibainak, bahlahnak um lo tein nangmah in kilveng ih minung 190 rori zarhkhat sung Bawipa, na thu kan zirnak ah damlonak maw, tuamawknak maw, cangsualnak maw, a phunphun siatnak thleng theimi lakah cuvek um loin mah le innsang cio ah himdam tein in hruai thlen lawng si loin kan lakah nasa tak Thlarau Thianghlim tawngthamnak, Bawipa, baptisma latu minung 29 siseh, tuiṭum ah nasa tak ih zumtu nun sawhhngetnak, mihlo runsuahnak, Bawipa, nangmah in kan lakah na kutcak in hmuhtirnak par khalah kan lungawi si. Ṭuanvo neitu Bawipa, a director in siseh, devotion hruaitu in siseh, a rawlsuan in maw, a phunphun in mah le ti theinak zawn ih camping sung ih pumpe awtu, thlacamtu zate tlun khalah Bawipa kan lungawi zet si. An bangnak le an zonzaihnak hmuahhmuah Bawipa nangmah in hminsin sak awla, anmah bulpak le innsang hmailam vivo in a thluasuah an donnak, an hmuingilnak ah na canter ding khal Jesuh na hmin in thluasuah pen thlaza kan cam si. Bawipa, tuiṭum ih kan nau le minung 29 le midang dang lungawinak thar a cotu pawl thlarau lam ih ke an kar vivo theinak dingah, an nun a pitlin vivonak dingah Bawipa, nangmah in run bawm hram awla, rualpi ṭha lo lak le leitlun tisa cak hiarnak, nomsit bawlnak phun zakip lak ihsi in sual ih an tluk sal lonak dingah na thutak, na thunung sungah nung ih kekar ih pitling ṭhangliantu fanu fapa an si peh vivo theinak ding hrang khalah an zaten na hmin thluasuah pen thlaza kan cam. Bawipa, tuizan kan khawmnak a tang laimi khal nangmah in thlaw in suahsak hram awla, ziangkim kan caan hman dingmi hi na hmin sunlawinak le a ra suaktu na fale kan zate hrangah lungawinak, hlawknak, thazaang thar a si theinak ding khal nangmah in thlaw in suah hram aw. Thaisun ihsi in crusade thuzirnak siseh, zankhawmnak siseh, zarhkhat sung caan hmang peh ding kan si ih, Bawipa Pathian, kan member sung ihsin minung ziangtimaw zat in hipkhawm dingah le cun hnaṭuannak ruangah maw, thil dangdang ruang ih rat khawm thiam lo le thuzir thiam lo pawl hrang khalah hi live kan thlahmi hmang khalin Bawipa, nangmah in thlaw in suahsak ih nun lungawinak, Bawipa, derthawm ih nun sawhhngetnak, mihlaw run suahnak, thlarau lam ih nasa tak ih pitlin ṭhanlennak ah nangmah in thlaw in suahsak ding khal, in hipkhawm ding khal tuizan ah a thar na kut sungah kan lo hlan si. Speaker nunnak hrimhrim khal Bawipa, nangmah in taksa damcahnak pe awla, awmnatnak maw, a phunphun tlangrai maw, thil dangdang damlonak um theimi lak khalah nangmah in in kilhimsak ih dam le cak le hrisel tein Bawipa, nangmah in na kaihhruai peh ding khal na hmin in thluasuah pen thlaza kan cam si. Tuisun ni tiang lam in hruainak parah kan lungawi, kan nun kan caan a tang laimi zate na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh na hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Hla nambar 14nak, Cem Thei Lo Duhdawtnak timi si ding. Khi lamah um lai. Dungah. Dungah tampi lai aw, tawk lamah. Tawk lam, kha malte, tawk lam. Khua le tlang pawl khal cim ṭheh hmansehla, ka lo duhdawtnak cu a cem dah lo ding. Hniksaknak phunkip na ton caan khalah na hnenah ka um ding Bawipa in in tia, ka um ding Bawipa in in tia. len, ngak thleng hman ning. Ka phang lo, Bawipa in in ṭanpi. Bawipa in in ṭanpi. Ka fimnak le ka thiamnak hmang ka hi. Bawipa ih sunlawinak hrang siseh. Milai hi ziangso kan si, aw Bawipa, hi tluk ih in duhdawt hi. Kan dang hoi lo in, sunzan in in kilkhawitu Bawipa na um cun hi leitlun ah khaimi dang. Harnak le tuarnak sungah thleng hman ning. Tuarnak sungah thleng hman ning. Ka phang lo, Bawipa in in ṭanpi. Ka phang lo, Bawipa in in ṭanpi. Ka fimnak le ka thiamnak hmuah khal hi. Le ka thiamnak hmuah khal hi. Bawipa ih sunlawinak hrangah siseh. Bawipa ih sunlawinak hrangah siseh. Milai hi ziangso kan si, aw Bawipa, hi tluk ih in duhdawt hi. Kan dang hoi lo in, sunzan in in kilkhawitu Bawipa na um cun hi leitlun ah khaimi dang. Milai hi ziangso kan si ih, Milai hi ziangso kan si, aw Bawipa, hi tluk ih in duhdawt hi. Kan dang hoi lo in, sunzan in in kilkhawitu Bawipa na um cun hi leitlun ah khaimi dang ka nei lo. Pathian sunglawi seh. Kan caan kan rak pe ding ih, tuih caan khalah Thuthang ṭha in simtu ding kan speaker Jesuh Khrih hmin in zabenghnak thawn kan rak sawm ding. Thawhsal ni zan khalah Pathian in lam in hruai, Thuthang ṭha duhtu minung zat Pathian in hipkhawm, a thu hmang in cawm ding ruangah kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Kan bulletin ah khan kan thupi kan ngan zo ih Khristian nun pahnih, phun hnih, Khristian nun phun hnih, Abraham ih nun le Lot ih nun in kan rak zir ding. Semtirnak bung 13, cang 14nak ihsin ka rak siar ding. Cule a hnen ihsin Lot a thiar filim awk hnuah Jehovah in Abram hnenah, "Na umnak hmun ihsin atu ah khua cuan awla saklam, thlanglam, nisuahnak lam le nitlaknak lam zohhnik. Ziangahtile na hmuhmi ram pumpi hi nangmah le na cithlah pawl hnenah ka lo pe kumkhua a si. Cule na cithlah pawl cu leilung leivut zat ah ka tuah ding. Cutin mi in leilung leivut an siar cawk asile na cithlah pawl khal siar cawk an si ve ding. Tho awla ram a sau lam le a kauh lam fang suak hnik, ziangahtile cumi cu na hnenah ka lo pe a si," tiah a ti. Cun Abraham cu a puanthlam a ṭhawn ih Hebron ih Mamre hmun ih Elon thingkung pawl kiangah a feh ih a ceng. Cule cutawkah Jehovah hrangah biakṭheng a dawl. Cutawkah Jehovah hrangah biakṭheng a dawl. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, na thu duh in minung hi zat kan ra suak khawm. Na sal Samuel cun, Bawipa, thu sim aw, na salpa in ka ngai hau kho, ti vekin tangdor tein in fial dingmi le in sim dingmi ngai in kan to. Bawipa, tuizan ah kan zate nunnak ih kan ṭulmi cio hrelh loin in sim awla, hi sin lungawi zet ih kan kir leh salnak dingah na thu hmangin Thlarau Thianghlim in kan zate nun hi in tham fingfing hram aw. Jesuh hmin in kan lo dil, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuizan ah Khristian nun phun hnih, Abraham le Lot nunnak ihsin kan rak zoh ding ih, Khristian nun phun hnih kan ti tikah zumtu mi piangthar, thukam thar ṭong cun mi piangthar veve, zumtu veve an si. Mi tampi in Lot hi zumtu a si lo an ti. Asinain a sizia cu kuat 2 Piter bung 2 cang 7 ihsin kan siar tikah ziang kan hmu ti len ka run siar ding ih, Lot hi Pathian fa a si ve. Amah lawngte piangthar ciauciau kan ti ding. Zumtu ciauciau an Khristian nun hman dan, an kekar dan a bang awk lo ruangah an par ih thil thleng khal a bang aw lo. Piter kuat 2 bung 2 cang 7nak in, cule misual ral pawl ih nundan borhhlawh ruangih thin na zettu miding fel Lot kha a run suah a si. Ziangahtile cuih miding felpa cu an lakah a cen lai ah nitin dan nei lo ih an nundan pawl a mit in a hmu ih a hna in a theih tikah a ding felmi a thinlung cu a na zet ṭheu ti khai tawk hmunah kan hmu. Lot mi fel zet tiah Ca Thianghlim in a ti. Hitawk ih mi fel a timi hi Pathian ruangih Abraham zumnak ih mi fel a si vekin Lot khal felnak a co zumnak ruangah. Cuih umzia cu Lot khal hi zumtu a si ve. Abraham khal zumtu. Zum lotu le zumtu ih nungdan tuizan ah ka rel tum lo. Zumtu Pathian ah lungawinak nei thotho, ṭongdang a si le piangthar veve sisi ih tisa duhdan ih nungmi le thlarau duhdan ih a nungmi nun hi a bang awk lo zia, a hlat awk zia, an hahdam le dam lo hi a bang awk lo zia hi tuizan ah rel suah ka duhmi a si. Curuangah tuizan a tam sawn hi cu rundamnak co zo kan si ka zum ih, rundamnak co ciauciau kan nitin kekar dan a bang aw lo ih, cumi kha Abraham le Lot nunnak ihsin kan rak hmuhmi, kan zirmi a si. Kan theih vekin Abraham hi Pathian in Abram timi cu High Father, pa sangpi tinak si, pa sang tinak si, pa sang. Abraham tiah Pathian a hmin a run thleng leh ih Abraham timi cu mi tam zet ih pa tinak a si. Abram ti lawng kha cu pa sang tinak si. Pathian a rak ko ih kan theih vekin a khua le ram, a inn le lo, a pa ih inn khal suahsan ih Pathian ram tiam lamah feh dingin Pathian rak ko. Hebru sungah tla cun khuilam ka feh ding ti hman thei lo in a feh a ti. Zumnak feh hi aw, khuilam ka feh ding ti khal theih cia lo, ka hmaiah ziang ka tong ding ti khal theih cia um lo. At hlawh tak a si. Asinain a fialtu Pathian ih aw theih fengnak ruangih kekar kha si top mai. Cuvekin Abraham cu a pa ih inn, a khua le ram a rak suahsan ih Pathian ih kawhdan vekin a rak feh. Culen Abraham te unau hi mipa pathum an si ih, Haran, Abraham le Nahor an si ih, Nahor a u, a naupa Nahor a um ih, cumi ih fapa Lot a pa in a thihsan tikah, pa neih nawn lo tikah a pate Abraham in a run zoh khen ih, cunah Abraham in Lot kha a hruai ve ti kan hmu. An feh vivo ih an pa faten kum 10 lai an khuasa tlang man. Asinain caan a rung rei tikah a tawinak kan vun sim ding ih, an neihmi rannung khai lai cu milian tahnak hi sui le ngun le inn ṭha ṭha rak si lo. Amah san in milian tah dan a um thluh cio ih, kanmah Lai dan khalah tuisan vek si lo, pupa san ahcun milian ti an rak tat hmanmi cu Laitlang lam a si len rangva inn rak nei thei, inn hnuai vok rual, se rual, caw rual vek nei ih, rawl lo lam ihsi pa ṭha zet nei pawl kha le Lai meithal ṭha tak cu hmanah zun phir rak nei thei tla hi cu pacang ṭha milian ti rak ruah kha rak si. Ramdang hrangah cun a hau lutuk kan ti men ding, amah le tintawk tein a um ve ih, Cule Kawlrawn lam a si le cawhal nei thei, pinṭhawng inn i um thei ti vek hlan deuh ah khan cun lo tang 500, tang 1000 hmun hrawng nei. Khi tla cu an rak duh awk a thithat. Mah le sante lo ziang, mah le dinhmun te. Tu a rung rei cun ṭai inn dot ziat a nei, mawṭaw ziangzat a nei, tangka fa in ziangzat a nei ding ti khat hman awk a si. A san a san in milian tah dan khal hi a phunphun a rak um i, Abraham le i san ah cun ṭai inn vekin an tah lo. Paisa khal a rak si kher lo. Paisa khal cu an rak hmang ve mi a um nain scale an rak hmang i, annih cu milian tah dan cu rannung, ranvulh ziangzat a nei, ziahtile an mai san lai ranvulh hi an rak uar tuk i, rannung ziangzat a nei, sal ziangzat a nei thei ti pawl hi milian tah dan si. Curuangah cumi kan tah le Lot le Abraham hi milian tak an rak si. Lot tla hi a lian ngaingai. Cutikah an ran khal le an ran khal kha nikhat cu an to aw. Ziangahtile an rannung a tam tuk thlang tikah an umnak hmun kha hramhring in a daih nawn lo tikah cumi cu aw ah an to aw. Hlanlai i lo ti cu aw i sat that aw zik tiang an rak um vek deuh kha si kei cu. An cu aw i cuvek vun kelkual a ṭul lo tla na ti men ding nain ka vun kelkual cu si ta mai. Ziang khal a si len. Cutikah an to aw ciamam i cutawk ciah in ṭhen awknak a rung thleng. Hitawk zawn te ah an ṭhen awknak dingah thil a rung thlen tikah Abraham in Lot kha a ko, ziang khal a ra hnik aw. Nang le kei hi hua thei kan si lo. Tuah kan ran khal veve an buai i hiti nan um tikah kan um tlang hi a ṭha in ka ruat nawn lo. Curuangah ziang khal lo len kan ṭhen aw thlang ding. Rampi a um diaide hi na duhduh hril aw, nitlaknak na feh len nisuaknak a feh ding, nisuahnak lam na feh len nitlaknak lamah ka feh ding kei, thlanglam na feh le sakah ka feh ding, saklam na hril le thlanglamah kei ka feh ding, kan ṭhen awk thlang a ṭul, tiah Abraham in a vun ti. Cutawk ihsin Lot in a mithmuhnak in a vun hril tikah Sodom khua kiang i phairawn hring denden a vun hmuh tikah, ka rannung hrangah ṭha tuk ding, ka siphuai hrangah ṭha tuk ding, Bawipa in rem a ti maw ti kha thusuh um nawn lo rengreng. A mit i hmuh a siphuai ṭhansohnak ding lawnglawng ruat, a nunnomnak ding lawnglawng ruat in Pathian in retnak hmun a si maw ti kha ruat lawn, duhhrilnak a vun tuah ruai ro i a feh ta. Cumi ihsin an kak aw vivo ti kha kan rak hmu. Tuizan ah hitawk te ihsin zumtu nun phun hnih te vun rel duhmi ka nei. Cucu ziang a si ti len, Lot hi thlarau mi zumnak i pa Abraham i kiang i um lai ahcun Pathian mi tuk lem lo a sinak khal a lang lem lo. Ziangahtile Abraham i engkawng ah, Abraham i thlazar hnuai i um tikah, Pathian a biak caan ah tla cu rak veve kei cu cuti hrawngin, asinain Pathian mi thawi an vun ṭhen awk ciah khan a sinak a real color kha a rung lang a si. Curuangah Pathian mi, thlarau mi kan sinak hi kan mi zahmi, kan mi upatmi i mithmuh le an kiang i kan um men sung hi si hlah seh. Lot cu cuvek deuh nawn cu a si. Abraham i kiang i um lai ahcun Pathian mi tuk lo a sinak kha a rak lang lo. Abraham i thlarau minak le Pathian minak khan a rak huap ngah tuk. Voi tampi ah Pathian mi pawl i in huap, in uap lutuk men ruang i, rak ti lo fangfang, kan real color rung lang lo hi um. Pathian mi thawi vun hlat awk ve te, hlohthlaunak hlir khat hi zumtu lakah um thei. Curuangah Lot hi ka ti zo kha zum lotu si hlah khaw, zumtu a si ve. Asinain a Khristian nun lam tluan zoh sehla ziangtik hmanah vanlam thu i uk theih lo. Pathian fa hmuah sisi, mi piangthar hmuah sisi, Pathian thusuak i uk theih lo. Abraham ve thung cu Pathian thu i a nun a ukmi, a kaihhruaimi nun a si. Curuangah piangthar veve lak khalah hin nun bang aw lo a um theih nasa a si cu. Cutikah Abraham in ziang ha theih, a thlarau fimzia cu an ran khal le anmah pahnih ciah buai lo hmansehla an ran khal le an ran khal a buai cun Abraham in a hmuhsuam cu, "Hi ti sami Lot hi kan um tlang ringring cun a cang thei lo. Tu hi kan ṭhen awk a cu thlang, Pathian in kan ṭhen awknak ding thil a run tuah a si," ti hi thlarau fimnak in a hmu thiam. Thlarau mi hi cun maw, thil umdan hi an thluak fimnak men si lo. Hi cu Pathian in a rem ti nawn lo. Hi cu Bawipa in rem a ti si ti hi thlarau mi in an thei thiam. Tisa mi zumtu cun cuvek an thei thiam lo. Anmai rem ti paoh paoh hi Pathian rem ti. Anmai duh lo mi paoh paoh Pathian rem ti lo vekin an ruat. Anmai nuam ti dan, anmai duh zawng a si phot hi cun Pathian rem ti maw ti lo, pah rumro si mai. Sinain Pathian mi, thlarau mi cun Bawipa ih rem ti lonak a si ahcun anmai duh zawng tak a si khale an feh ngam lo, an dai ngam lo, an tuah ngam lo. Cumi te cu a um. Cutikah minung tampi thusuhnak cu a si len Pathian ih duhnak le duh lonak hi ziangti so kan theih thei ding? Ya, tuiṭum tla ih suttu an um. Cuvek tla kan rak zir vivo lai ding ih a point tampi um nain pakhat te tuizan ah rel ka duh. Fate ciocio lakah nu le pa ih thulung ih nu le pa ih mithmai zoh thiam te cun nu le pa ih lungawi le awi lo hi an ka ih an ṭong lo khal a si le an mitmeng in, "Ah, ka nungdan, ka umdan, ka rualpi kommi hi ka nu na lungkim lo. Tuisun ih ka kommi, tulai hrawng ih ka rualpi kommi hi ka pa na duh lo a si," ti hi an ka ih an ṭong lo khale inn an vung um ih nu le pa ih mithmai an hmuh ve tein fafim cun an thei thiam. Fa aa cun fate ciocio thei thiam hlah. An kawk hnu hmanah an fiang cuang lo. Ṭeh ṭeh pio hmah ne ne zik mi re ti vek si. Abraham cun a thei thiam. Cutikah buainak a um ding a cang thei lo a ti. Ka va duh em? Thlarau mi Abraham cun buainak a um tikah remawknak hawl hmaisatu ah a ṭang. Zumtu umkhawmnak ah, innsang khalah, kohhran khalah, pawlkom khalah buainak a hung um tikah tisa mi cun ziangtik lai khalah remawk an tum dah lo. Remnak an hawl hmai dah lo. Anih mai mai hmai maw ka tangdor ding? Ziang ha si ce? Anih mai mai ka zir zat zir a siak lo. Ka nei zat hman nei maw si? A hi mi a zo in si maw ka za, a ziah anih hmai ah ka tangdor ding ti khi an hngal ih thlarau mi cun an ṭih ruangah si lo, an ai mi te nau khal sehla buainak a hung um tikah remnak tuahtu ah an ṭang hmai ringring. Cucu Abraham ih nun a si. A va duh um em? Nang le kei karlak ah hivek huatawknak a um a ṭha lo. Na rankhal le ka rankhal lak khalah hivek huatawknak um ding a si lo, tiah Lot in thil ti hmai loin Abraham in a ti hmai. Tisa mi le thlarau mi cu an va dang em? Innsang khalah minung kan si vekin voi hnih khat thukam bat awk sual a um thei, nupa khal piangthar veve. Tisa mi cun an thin an cing ringring ih, voikhat pasal par le nupi par ih an lungkim lo ve tein ṭong le salnak ding an bawh ṭengṭeng ih, khat tawk khat khat ṭhuah leh ding ti vekin, cutikah ziang maw an vun ṭong sual len, ziang na rel, kan dung khalah khatin na um zo, ti ṭengṭeng hi a si. Thlarau mi pawl cun thil a um hman, aw, minung a si, ka pa khal a famkim lo, kan nu khal hi famkim lonak te nei, hi cu a famkim lonak zawn te si ve, ziang kha lo lem tiin tlun lam in an zoh. An buainak hi an lu tlun ah an ret duh lo, anmah sawn kha buainak tlun ah an ding ih suk zoh tein zoh dan an thiam, cutikah an ha a dam a si. Na thinhengnak hi ni ziat tiang ha na cin thei. Baibal cun nan thinheng uh, sinain ni in tlakpi hlah seh ti. Zongte pawl ih sual ral zia. Zan ih kan thin a heng ah teh, ni tla ding a um mual lo an ti. A cuvek le cuvek teh rak ruat kuai ciamam hai teh. Baibal ih sim duhmi cu hi ni taktak a si lo. Ni tla timi cu ziang si, zan thim. Na thinhengnak kha zan thim ah ihkhun parah kaipi hlah, liamter men aw. Riahpi aw hlah tinak a si. Curuah zan ih thinheng khalen na riak thotho. Na riah hlanah ti fel aw tinak tluk a si. Ni a tla timi cu khua thim, khuathim tiangtiang kha na thinlung ah ret ringring aw hlah. Na ihkhun par tiang thlenpi hlah, thaizing tiangah thawhpi nawn aw hlah tinak a si. Minung kan si, thinheng thei kan si, voi hnih khat. Asinain ka ti zo kha nupa lak khalah, kohhran le pawlkomnak khalah, tuiṭum meeting ah khatin a ṭong maw? Tu meeting rung um seh, ti agenda khal zo si maw, tawhnak ding tuah cia tum. Kha tawk zawn cia a run ti le ka ṭhua hrep ding, phuba ka la ding ti vek ih bawh awk ṭengṭeng hi tisa mi pawl in a si ih, cule an duh vek ih diriam suahsawi an ṭong ngah le tisa mi pawl cu an diriam. Thlarau mi pawl cu an ṭong lo ding an ṭong ve tein an sungah veltu thlarau an nei hngal. Aw, Bawipa, i ngaithiam aw, ka ṭong lo ding ka ṭong sual, ka ṭong a luan tuk, fate kawknak hmanah Pathian thu in nun sim dingah in ti ko nu le pa hi, asinain luan tuk ih kawk lo ding tiang vun kawk hmanah Pathian thlarau in thlarau mi pawl cu hinah hin a ṭhih mai. Aw, tui ka fate par ih ka ṭongkam khat cu a ṭul lomi si, a hleifuan si ka ṭong. Bawipa, i ngaithiam aw, a ṭul lo tiangtiang ka ṭong. Fale khal in ngaithiam uh. ti hi an hreh lo. Curuangah na fate, ka fate kawk dan tiang hin a rak thupi tuk. Nun sim ding kan si, fate hi nun sim a ṭul, Bible in zirh vekin. Asinain kan nun simnak ṭongkam ah hin ṭongkam sia le ṭongkam nai kawk hi fate nun remnak dingah kan neih lamlam a rak si lo. Nu ropi pakhat ka theihmi a hmin cu ka rel lo ding. A fale an hung tleirawl, mah kha nuhmei dinhmun ah a din tikah a fale fapa pathum a enkawl ih, a fale an hung tleirawl kha a thu lung lo zik nawn in an um. Fate hmai tlawm ngam hi fate thinlung nehzia cu a fate hmai ah a to. Anmah sawn kha tlunah a fate tokham sangah a toter, amah leihnuai a to ih, ka fale Pathian hnenah thla ka lo camsak ringring ih, hmuh theih ahcun ka bo ahi nanmah nan si. Ka thu lung lo ih nan duhduh ih nan nun cun kei cu nun man ka nei nawn lo si mai. Pale kan nei nawn lo, nun man ka nei nawn lo, ka fale. Ṭong sian a kawk riai lo. Cucun a fale an thinlung a kekkuai thluh. Tu ah hin a fa pakhat cu doctor a si, pakhat unau pahnih cu engineering ah an suak. An umnak ah mi duhnung te thlarau lam khalah duhnung tuk ah an cang. Nu le pa tampi kan palhmi cu kan fate hi a kawk lawng kan thiam, an hmai ah kan tlawm ngam lo. A ṭul ahcun fate hmai khal ih tlawm ngam, ka fa ka mawh, ka lo kawk dan hi, ka lo kaihhruai dan hi a rak dik lo. Ka ti sual, keimah ih thinhengnak men in si thil ka rak ti. Pathian mithmai ka zoh lo, Bible cu ka hmang vek nain keimah ih thinheng hrikthlaknak ah si, ka rak lo kawk ringring, sorry, ka ti sual ti ngam hi thlarau mi lo hrangah cu a har ngaingai. Fate hmai tlawm maimai in nautat ding, ka lutlunah ek an thawh ding, zun an thawh ding ti pang olte a si lo. Kan mawh ahcun fate hmai khal ih tlawm ngam hi fate thinlung rak nehnak sawn a si. Fate hmai tlawm dah lo nu le pa in fate thinlung an neh thei ngaingai lo. Fate lawnglawng, ka mawh ti uan khan aw, na uan khan kem? Ka mawh ti na thei maw? Papa, ka thei. Na uan khan maw? Uan khan e ti. Nu le pa hmuah ṭong lo ding tiang kan vun ṭong ah, nu, in kawk men cu poi ka ti lo, tuizar ih papa ih ṭong lawmmam kha cu, na ka ti tuk kha vek lawmmam. Kha cu duhsak ih kawk khal in ka ruat nawn lo. Na fale in cuti nan lo ti ho khaw, mizan na kawk cu na luan deuh si, na ṭong kha a mawi lo tuk, an thin a na ho khaw. Bible khin na fate thin na ter aw hlah ti si kha ti. He? Amen. Fate si, ngaihdam ka dil ṭulnak um lo. Ka dil le luan par an kai. Ti hlukhlo khan fate hi na neh lo ding. An lo ṭihnak ruang na neh ding nain an hung upat cin cun an lo ṭih nawn lo cin le na neh lo ding. Cu ai cun fate hmai khal ih tangdor ngam ih, e, ka fale, ka lo kaihhruai dan hi a rak dik lo. Na pa ka pianthar hlan khalah ka rak hlothlau tuk, khami lamzin ka rak zawh kha. Zaangfahten i ngaidam uh. Nangteh cutin khatin na rak nun si in ti aw hlah uh. Pathian thu ka theih hlan a si, ti ngam maw? A si lo khale ka pianthar hnu khalah tisa tukin ka rak um ih i ngaithiam uh. Pasal in, nu, mizan na fale na kawk dan cu an riah si ho khaw. In kawk men cu poi kan ti lo, ka nu ih ṭongkam hmanmi kha cu aw, a na kan ti tuk an lo ti. Curuangah ngaihdam na dil ṭul. Bek ah ka dil lamlam lo ding. Ka fate maw ngaihdam ka dil ke ti nu hin ziangtik hmanah na fate neh tum aw hlah. An nauhak, an lo ṭih sung na neh ding nain an hung tleirawl, an hung fala tein an lo ṭih nawn lo ding. Cu ai cun Pathian thu in, ka fale ka tlawm, nan hmaiah ka lo hruai dan khal a rak dik lo. Ka mawh, kan ti ngam fulfo hin Pathian hmin ih ngaidam uh. Na ti ngam ciah khan na fate thinlung kekkuai ding. Ka pa, ka nu cu midik a si. A mawh cun fate hmai khalah ka mawh ti ngam ti kha fate thinlung nehnak ding a si. Abraham buainak a um tikah remawknak tuahtu a si. Lot in remawknak hawl a tum lo. Tisa mi in ziangtik hmanah remawknak hawl an tum lo. Amah a tlawm lai hlan lo, amah ih ngaihdam i dil lai hlan lo ti thinlung an nei ringring. Abraham cun, e, kannih pahnih huat awk a cang thei lo. Kan ran khaltu lak khalah buainak a um ding a cang thei lo. Kan ṭhen awk paoh a ṭul, tu ihsin, tiah ṭongkam nem tein ṭhen awknak ding thu a dangdang kan feh thlang a ṭul a si ti kha remawknak a hawl hmaisa. Lot cu Bible in ngan thluh lo nain a thinlung ah, ka pate cu maw si ding. Hi ngaihdam i dil si, remawknak tuah hmai si, curuangah amah in ka ropi tla ti men ding. Thlarau mi pawl in kohhran a damnak dingah innsang a damnak dingah nu i ngaithiam aw, pa in, pa ka mawh ho kho, keimah i mawh si ka ti men lo, ka mawh taktak ṭong ding ka thei lo, an ti ngam le, e, sayapa, silole mai rualpi Mawite pa, Thluaite pa i ngaidam aw, kan meeting i ṭong kha cu, ka ṭong kha cu a mawi lo tuk. Pathian hmin in ngaidam ka lo dil rori, ti ngam khi, tisa mi pawl cun kha si mai. Ti cun ma, ngaihdam i dil si mai. Ti, mi hnuai thlaknak ah hman an tum nain thlarau mi pawl cun poi an ti lo. Ziangah an karlak a dam i Pathian thawi an karlak a dam ding kha thupi an nei. Ngaidamnak thinlung nei lo, hitawk i mi cik nauh thinlung nei cing i thlacam nuam nawn lo. Bible siar nuam nawn lo, thangṭhatnak hla sak rero khal i thawt ding zat thaw thei nawn lo. Ziangah mi ngaih lo le mi ngaidam thei lo mi, mi huat nei ṭengṭeng cing i um rero ai cun, sorry, ka mawh si, Pathian hmin ngaidam hram aw, va ti i annih cun theithiam lo in rak nautatnak ah, hnuai thlaknak ah rak hmang khal hai sehla, an nun a dam phot ding hi thupi an ret sawn a si. Cucu thlarau mi pawl i umdan a si. Lot tisa mi cun cuvek a tum lo. Cutikah Abraham in, khale, rampi a um detdet a si hi, na duhduh hril aw, na duhduh hril hmai awla, kei na hril lo mi ka hril ke ti. A ngaingai cun taksa dan khalah Lot hi nauhak sawn a si. Ziangziang ah Abraham i kaihhruai mi cop a si. Pa neih lo hnuah. Cutikah khavek a rung um khan, e, ka pate Abraham, i cawmtu le i seiliantertu na si, ka pa i um lo hnu i kilkhawitu na si, taksa dan thlarau dan khalah nangmah sisi i kilkhawitu, nang hril hmai aw, upa sawn na si kha, kei hril hmai lamlam a cang thei lo, nangmah hril aw, na hril lo mi te ka hril men ding, tla khi ṭongkam mawi tal in vun ti sehla, hril ding a um ve ten tisa mi cun mi an kian dah lo rengreng. Ziangkim khuanzi hmuahhmuah i an ta in mai hap thluh, tlem lo tiang hap thluh an duh. Pakhat pa le phei tla cu hmin lang a duh tuk i puai nikhua khalah mopa si a duh. Khawmpi nikhua khalah ziangtik lai khalah minta ṭuan a duh i, netabik mithi in an feh lala cun hmin lang a duh tuknak mithi pa sisehla ka duh a ti. A cuti fualfo lawmam tiang i hmin lang duh tla cu, curuangah tuizan ah ka rel duhmi ziang ha si. Tisa mi cu maw, khuanzi hun pe hnik. Khuanzi na pek citcet le zohman ken an tum lo ding. E, ti aw, ti aw, an ti dah lo ding. An mai na zate pumhmawm an tum ding. An kai tlem lo tiang, an zal tlem lo tiang khi hitawk ah an kai bet ding. Cutluk in an duh. Asinain Abraham cun hril hmai aw vun ti. Hihi Abraham hi a nau ruangah si hlah khaw, a thlarau mi tuk hi a pitlin tuk sawn ruangah si. Khuanzi neih ve te, e, ani in ti ve seh, ani in co ve seh, ani in ti ve seh, e, co ve aw, co ve aw, kha la ve aw, ti um dah lo. Khui, keimah, eng. Cuvek kha Lot i nun a si. Abraham in cuvek a nei ve lo. A nun te hi a va duh nungin a va mawi lawmam em. Mi ken nun a nei Abraham cun, Lot cun a nei lo rengreng. A vun zoh i hril ding cun, kehlam, vorhlam, dunglam, hmailam zoh thluh. A vun hmu cu Sodom phairawnpi hring detdet a vun hmu. Sodom khua hi a hring ngaingai ho khaw, cun a ho khaw mi a lem thei, zumtu tampi a dawi bur i a dirhthlak cingcing hi Sodom lam i dirhthlak an sinak hi maw? A mawi tuk. A kang hlan cu a mawi tuk, a kiang hi hring detdet in Bawipa i hmuan Eden vek a ti Bible rori in. Cutluk i mawi a vun hmuh cun Lot in, Bawipa, duhhrilnak ka tuah sual pang ding, zaangfah tein ka hril dingmi i sim aw. Khuitawk ha ka hril ding, thu ka lo ron Bawipa, ti a um lo rengreng. A mit i a vun hmuh ve tein Pathian thuron a tum nawn lo. A mit i duhnak in thutluknak a tuah mai. U le nau leinu, thlarau mi cun, Abraham Khristian pawl cun ziangkim an hmai thil a rung um tikah Pathian ron ta lo in thutluknak an tuah ngam lo. Pathian an ron ta cetco. Lot Khristian pawl cun Pathian ron le ron lo um lo. An duh zawng, a mawi an ti zawng an hmuh hi cun vuk le vak thutluknak tuah hi an harsat lo lawlaw. An harsat lo lawlaw. Abraham hi aw, thlarau ah a va fim lawmam em ka ti. Thlarau ah a fim tuk. Lot cun Sodom khualam cu a hril ta. A hril lonak tlangcar te ah puanthlam te sak in Abraham cu a um. Asinain a nun in poi a ti lo lawlaw. Lot hi a ka hrilter belbel, ka hril ding hmuah i hrilsak, kei hmuah ka hril ngah nawn lo ti vek thinlung a nei lo. Ziangah Sodom khua kiang ih hramhring ah khin Pathian thluasuah um lo, thluasuah ngaingai cu Bawipa ih kut ah um a si ti a fiang. Pathian sunglawi seh. Thutluknak tuah ding a hung um caan ah hin ho khaw Pathian thuron natsat hi a ṭul. Mai duhnak men hi Pathian ih duhmi hmang ti pang a ol ngaingai. Pakhat pan ka ron rero nain ka thei thei cuang lo a ti. Mawh lo. Bawipa ih thuron ih Pathian ih duhnak le duh lonak thei ding cun ni hnih khat men ah na thei lo ding. Caan saupi Bawipa thawi nan len tlang ta ṭul. Ka nupi aw cu phone ihsi a rung luh ve ten a fale ih aw maw, amai aw si ti hi maw, ka nu ih aw ha ti hi ka kai hngal a zuk hmu lo khalin, ziangahtile ka thei ṭhang tuk. Mi thar in in phone tikah zawi aw saw si ti ka thei ṭheu lo. Asinain kan nu ih aw cu ka thei, ziangahtile ka zir ruangah si cuang lo. Voi tampi kum 22 lai kan um tlang zo tikah a aw in ka kai ngah tuk. Khakha nazi paing men ih ka kaih ngah si lo. Kan ton awk ve ten, kan falat tlangval ai kan ton awk ve ten, "E, na aw ka lo kai," ka ti hngal thei lo. Kan um tlang tam lawng si ka kaihmi a si. Cuvekin Pathian thawi len tlang tam lawnglawng ah hin Pathian thu ron le mi a sim duh. A cu lo ih duhdui nung si, duhdui tal lo lo si, duh caan ih Bawipa, ka tuah ding maw, tuah lo ding ha, i run sim aw ti, mai tuah duh tummi le tuah tum thotho cia thinlung thawi Pathian dawr cu a fuh in a fuh thei lo. Ka sim sal ding. Tuizan ih thaizing ih Pathian ih a lo hman, a lo biak na duh len, tuisun ihsin Thiang Thlarau lam hruainak thlun cia aw. Tuizan ih pulpit par ih Pathian Thlarau ih hriak thih nasa tak ih lo pawl na duh len, pulpit na kai zawng ih thlacam duak men lawng kha a tawk lo. Mizan lam ihsin Thiang Thlarau hruainak hi ke kar cia ṭul. Cu lo ih pulpit kai zawng hlan hmuahhmuah duhdui nung, pulpit thlen Bawipa Thlarau in i run pawl aw, i run thuam nasa aw ti men in Pathian hi vun ti duak a theih lo. Abraham ka duh tuk. A fehnak ih piangah ziang ha tuah ringring vun zoh awla, maicaam biakṭheng a din ih Bawipa a bia, maicaam a din ih Bawipa a bia ti lawnglawng in a khat. Lot a fehnak ah Baibal rak siar awla, khuitawk hmanah Lot in maicaam a din ih Pathian hnenah raithawi, Pathian a bia ti na hmu lo ding. Tisa mi pawl cu an nun ih an thupitmi hi Pathian biak a si lo. Khristian an si hi an duhtawk, zumtu pakhat an si hi an duhtawk men. Sodom khua a lut hngal lo, a kapte a um, a vung rei vivo ih, a lut thuk vivo ih, a tawpnak cun an ket tiangah innpi a sak viaivia ih, curuangah thuanthu ngantu pakhat cun an khualal ah a vung ṭuan a ti. An awk a ṭha. Awk a ṭha ṭuan ding khal ih Sodom khua ih awk a ṭha ṭuan kherkher hi cu a duh um lo tak a si. A fale pawl Sodom khuapi ah a hruai lut nain a hruai suak sal thei nawn lo riai. Sodom khuapi ih luh hi a har lo nasa, asinain suah sal cu a har tuk ho khaw. Lot paisa ngahnak ding, a lennak ding, a ṭhansohnak ding a si ahcun, ziangvek kiangkap ah ha ka fale ka umpi, an nungdan ṭha lo hin, hi society nungdan ṭha lo hin ka fale ah hin hngong a nei kem ti hi a ruat lo rengreng. A poi tuk aw, a poi tuk aw. Ziangah a pakhatnak ah lei siphuai lawnglawng a ruat ruangah Abraham cun a duh ve lo. Maicaam a din tinten, amah lawng hman si lo, a fapa a hruai, raithawi dan a zirh, inn le lo le ramsa le sui le ngun le sal tampi i sak rauh ta ai in Pathian biak dan rauh ta rori kha Abraham cun a duh. Curuangah a fa a hruai ringring ih ziangtin kan thei? Na fapa Moriah tlangah raithawinak dingah, urkang thawinak dingah i rak pe aw, a ti lai ah an pa faten an va feh, an sal le pawl thawn an feh ih tlang a langnak in, "Hinah rung um uh la, kei le nauhak pa Pathian kan va be ding ih kan ra kir sal ding," a ti. Abraham cun nam a keng, a fapa meisa thawn a fapa ten amah urkangnak ding zamthing cu a pu liai lawi Isak in. Cunah Isak in ziang ha sut, "Papa," ti awi. "Nidang ah rai kan thawi tinten, raithawinak ding ramsa kan ken ṭheu si. Tuisun cu zamthing a um, meisa khal a um, nam khal a um, raithawinak ding ramsa teh kan va keng lo em," a ti. Ziangtin saw Isak in raithawinak ah ramsa an hmang ti a theih. A pa ih tuahmi a hmuh ringring ruangah a pa in a nun ihsin influence a hluan mu thei famte. Lot ih fale pawl cun maicaam ti khal an thei dah lo. Pathian hnen ih raithawi ti khal khi an hmu dah lo. Zumtu si ve si, a va poi lawmmam em. Hi lawmmam ih tluksiat hi um nawn maw si? An sungkua nun hi vun zoh sehla maw? Zumtu sungkua khal an bang lo. Asinain a mak ve zetmi cu Peter sung kan run siarmi ah khan Lot miding felpa cun Sodom le Gomorrah pawl ih umdan, an tlangleng le an umdan a hmuh tikah nitin a thin a na ti. Oh, hi pawl ih umdan hi, kan society pawl ih umdan hi Pathian ṭihnak sete hman an va nei lo em ti a thin cun a duahdo nain a suahsan cuang lo. Hitawk hi ka fale ih umnak dingah a cang thei lo, an suan pang ding ti a ruat lo rengreng. A sumpai ngahnak ding a si cun, a len theinak ding a si cun, an sungkua tla dauh vivo, thlarau lamah tla se vivo khal sehla, sih tetiat hman poi tinak a nei lo. Cu lawmmam ih khawvel ngainatnak hi a kaih hi a va poi em. Zumtu pakhat sisi, thlarau lam ih sungkua nun tlaniam duahdo khal ih siphuai hlawhtlin phot hi cun poi tinak nei lo kha piangthar lo thawi nungdan bang aw ciah a si. Abraham cun thlarau lam ih an tlaksiatnak ding ai cun a thupi bik ih retmi cu Pathian biak dan, raithawi dan te si. Nu le pa pawl, na nun ihsin thlarau lamah na fale in zir ding pakhat tal an nei kem? Pakhat nu hi, ka vun rel men, pakhat nu kha si lo. Keimah ka innsang nu si. Thil dangah hin, tu lawng ka rel ding kan nui thu, nupi thu rel tam tuk hi ka ngaih lo ih cunah. Thil dangah ka fak thiamam cu si lo. Asinain Pathian thluasuah kan don sun 110 na hi cu a ti fel lutuk ih, zia hi lawmmam ih 110 feh hi na fel fek fek, Farasi bang ka ti capo in a timi cu, thil dang cu ka nu ih hnen ihsin zir ding ciamam ka nei lo nain 110 hman hman te pek ding hi cu ka nu in, ka nu ih nun ihsin ka hmu ngah tuk hi a ti. Ka lungawi zet. Ka rel duhmi cu a cuvek tengteng lo khal, thlacam Baibal siar ngainatnak maw, ziangte tal piangthar ti aw ve, na fale thlarau lamah hluanmunak, nehnak na nun ihsin influence-nak pakhat tal na nei maw? Abraham cun a fapa Isak kha raithawi dan kha si a zirh. Cutikah Abraham a thih hnu khalah Isak hi zoh uhla, cutawk a thlen in rai a thawi, cutawk a thlen in biakṭheng a din ti vivo si. Lot ih sungkua ah maicaam le biakṭheng a um lo, poi tinak an nei lo. Piangthar sungkua, sungkua maicaam kha din dah lo, poi ti cuang lo. Hnaṭuan ṭha ngah le hlawhman ṭha deuh nawn ngah phot hi cun poi tinak nei lo. Sungkua maicaam, Pathian biakkhawm ti kha um dah lo. Ziangtik lai khal ih fale ih movie zoh khal ih khuasaka vek lawnglawng zohter. Cunau khon ning ṭih thluh. Thungai si. Pathian hlasak ih an solo, an sermon tla, Lai ṭong ih sermon vek tla, ring tak tla an phuansak ṭheu awla. A khuasia hmel le muthla hmel lamlam an ruat ban ding siak lo. Mi hiti an hlasak ih an kut vaite kha an cawng mai ding. Atu cu ziang ti thliau thliau zam zuk zo ti vek le mi thisen suah awknak le nga ti vek lawnglawng na zohpi tikah cun ziang ti ngaihnak um lo pi. Curuangah si muthla um hnai lo an ṭih ciamah muthla hi um hlah khaw. Muthla ti vek a um in a um lo. Um sehla ka hmu zo ding, hmuh ka tumnak a rei tuk. Voikhat hman ka hmu dah lo, um lo. Khuasia lawng a um. Khuasia in mithi zo hmel vekin minung lai hmel vek hman an lang awter thei. Lemcang khuasia an thiam tuk. Minung taktak thlarau kha ti vek an thih hnuah vak luai lo, lamlam lo. Piangthar an si le vanah, piangthar lo si le one, two, three, hell ah si mai. Hell ihsin duh caan caan ah an ra pawt suak thei lo, cutin pawt suak seh, zo sa feh duh nawn ding. Curuah an thla ka hmu na ti kha thuphan lawnglawng, an thlarau vak ding a um nawn lo. Cuti vek ih vah dual do theih sisehla, vanram khal ih rung vah dual do, hell ram khal ih suah dual do theih, a theih lo zia cu milian pa khan a suah thei lo ruangah a dam lai ka unau hnen talah thu i va simsak seh ti. Amah suak thei sehla maw, hell ram a um ngaingai ho kha maw, keimah an pu dan ka vung hmu. Pathian hi nan ṭih a ṭul, pianthar a ṭul a va ti ding si. Mithi tho sal ih a sim ahcun an sir aw ding a ti kha mah rori in amah a va feh thei nawn lo ruangah Lazar i thlahsak aw ti. A Lazar ruang thlah theih cuang a siak lo. Tuizan ah ziangah ka sim duh? Abraham nun hi a va duhnung em? A fapa Isak a neihsunte hi tam takah a cang. Campingnak cu ka rel zo. Aizawl ih pakhat pa ih ṭong, motor driver a si, a kiangah ka to ih a ṭongmi te ka hngilh thei lo. Fa engzah nge i nei a ti. Fa pathum kan neih lai kha si, pathum. Hmeichhia nge mipa? Hmeichhia vek. Lungngai suh. Hun lai chuan maw? Aizawl ka ṭhianpa pawh hausa deuh mai a ni. Fapa pakhat chiah nei a, a awm ṭha duh lo a. Oi, fapa pakhat pawh hi an awm ṭhat duh lo chuan an lo tam mah mah a nih hi. A si thei viau ding. Fapa pakhat lawng hman hi ṭha te an nun duh lo, Pathian an ṭihnak an neih lo cun maw, sungkua hrangah an tam lutuk, siatsuah manmi hi an ngah tuk ih a buaithlak lutuk. Neihsun Isak te a nei nain a fapa hi neih man a va um em? One, two, three ih a cia ihsi Isak kha rung automatic ih ṭha hngal a si lo. A pa in thlarau lam thil rori hi ciatu a si. Lot te sungah cuvek citu awk um lo. Pathian an hlauh khalen sumpai an neih cun poitinak an nei lo. A netabiknak ah a result rung suak cu tuini tiang Abraham ih cithlah Israel, Israel, Israel pawl khalin kan pu Abraham an ti ringring mi Israel tuini khalah leilung tlunah kan theih ve kan si. Lot ih cithlah hrimhrim an thuanthu a zom siat. An neih le siah Pathian tel lo ih an khawl liai liai. Pathian hman be man lo khop ih an khawl. Pathian ziang siar nawn lo tiang ih an neihmi an hlawhtlin phot cun an innsang ah Pathian hmin hlam lo khal sehla, Pathian biakkhawmnak um lo khal seh, poitinak nei lo khop ih an neih liai liai mi cu a tawp ah vutzam ah cang thotho. Abraham ih ro cu tuini tiang a nung vivo. Cumi sung ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih tiang Israel miphun ihsin Abraham cithlah ihsin a rung suak a si. Cuih zan ah Khristian nun phun hnih, mi pahnih Lot le Abraham an um. Khuimi lamzin ha na hril ding? Netabiknak ah ka lo sim duh. Piangthar lo rualpi cu rel lo. Piangthar ti sami, piangthar ti si, khawvel ngaina tuk, Pathian ṭihnak nei lo lak ihsi khalin thlarau lam ih Pathian duhdan na nun duh taktak le thiar filim aw. Baibal ih kan hmuhmi kha a hnen ihsin Lot a dangte ih a thiar filim awk hnuah Jehovah in Abraham hnenah a ti, Lot thawi an um tlang lai ah Bawipa ih aw thei thei lo. Lot thawi an ṭhen awk ciah khan si Pathian aw thei. Tuizan ah Pathian aw thei thei lo dingin ziang bik ha in daltu, a lo daltu, i daltu hi na hlon ngam kem? Cu lawnglawng ah Bawipa in na hnenah thu a sim thei ding a si. Piangthar lo, Pathian ṭihnak nei lo, rualpi pohpoh kan hua ding ka tinak si lo. Taksa dan ah hna tla kan ṭuan tlang ding a poi lo. Asinain Abraham in ziang ha hmuh, Lot hi cu a tawp tiang ka fehpi thei lo ding, himi ka fehpi vivo len thlarau lamah ka tlasia deuhdeuh in ka buai ding ti a hmuh ruangah fehpi lan thei lo dingmi cu tuante na ṭhen lo li mai. Nupa ṭhen awk thu ka rel lo ho kho maw? Na duh le ziang kam nam hmak mi a lo len lai si na eh khan si tuar tlang aw. Thungai ho kho, nei awk hnu ih a in tuk ih tuar lo ka tlansan a ṭul. A tlangval lai in zo lo maw? A in zo tho ve, na thei cia lo maw? Thei cu, thei cia ko. E cu na theih cia awk ah, cu vekin in ti bet bet aw hlah uh ti. A tawp tiang ka rel duhmi cu rualpi sawn, nang mi piangthar ngai aw. Na thlarau nun lo tisia vivo le lo hnuk niam vivo tu ding rualpi kha ziangah saw na pawl duh rero? Pathian ṭihzah ih na tefa sin tiang malsawm don na duh len, Pathian thawi nan kekar tlangnak ding lo dawntu rualpi kha cu ziang khal a si len hua awk lo ti lo. A lak ihsi na thiar filim tengteng ṭul, na thiar filim hmat poh le na sungkua hrang le na hrangah a ṭha ding. Cu lo ih na thluah hna ringring len ziangtik hmanah na rim a hmui thei lo ding thlarau lamah an rim sia.